Na, ito kasi yung mic! Bakit? Ayan na, game. Wag kasi! Hello, nanay. Happy birthday. I love you po. Sana po gumalakay nyo. Para hindi banking maglakad. Lagi na po kami pakakainin sa McDo. Ay, lagi mo kami papakain sa McDo. Jollibee. Sa Buddies. Pakanton ka naman, nanay. Ha? Nanay, magpakantot ka naman. Birthday. Pakantot bagang. Kanton! Bati kayo. Happy birthday, Tunay!